hambai jim bai gana hamjang mana ba nung hamjang ma hanyang mono na hamjang to nagal le oi jela nai hamjang di nin bagai an khau jaga jere Ungka arano mothak siwano nini ba ani halok manjuma rongno nung tabuk nini langmawo tongthogino thangmana nang mo kaisa kono khanai narokdi fiaba ang nini langmawo tei kifil phaiglak te ang hai borok akon mangkha hangke ba khushi khana tungdi fiaba maya hangke ano muitu mana nang dolrok o kaitham kongno muitu narokdi jotone sile kalai khe thimano nijini hamjangma borongno maya hangke haya keba yakar thangjaka hangke poila hangke ke oho tabu phano o video nai tongkho tamani bagai naidi naimatei srungai banarokdi je hamjangma o amake thunai borok borok kisa phano dewan sungnai thuinani sikang ogotiyei achairene ni mano wansungna di joraini simi tabuk sub joratei nono busu kyar kheto bukhana no saidaman srapchani hamjangma rongna si borok believe khai thina rongnai tong